Kumbeqne karena masih belum. Lamun ndeqne lome, ye bakhil, berarti kufur nikmat. Kufur nikmatne paling tidak due pertelu daripada kufur iktikad artinya. Sehingga dengan demikian, lamun kufur nikmatne, berarti selapuq kebagusan gawe kan ndeq berdasarkan iman, jadi ndeq berdasarkan iman sesempurne. Namun ndeq berdasarkan iman, ada maraq entan kasarabin. Walaupun memang sasaran saq utama maksud dalam ayat ini adalah dengan sekufur iktikad. Jadi, lamun kufur nikmat lantaran terbukti ie ndeqne nyugulang zakat, ndeq nyugulang infak dan sedekah, berarti pegawean-pegawean bagus saq lain gaweqne seolah-olah pade maraq entan pegawean dan kufur nikmat no. Nah, ie ndeq nengen-nengen. Sebagian ulama tafsir mengatakan bahwa selapuq kebagusan siq gaweqte, lamun ndeq tersertifikasi ie dengan infak dan sedekah dan zakat, maka ndeq niniq wah gen teakuin sebagai suatu pegawean bagus. Karena ite saat gaweq no, ite teklaim sebagai dengan kufur nikmat. Coba, leq waktu ente isiq berbicara tentang masalah Idul Adha. من كانت له سعة بأن يضحي ولم يضح فلا يقربن مصلانا. Sai-sai siq mampu untuk berkorban, laguq ndeq berkorban, kadi ndeq wah rapet tipaq musalaku, base Rasulullah. Ye percuma. Karena apa? Ndeq araq artine. Sebab apa? Ye sedeng paran kufur nikmat. Sebab korban itu bagian daripada tanda dia bersyukur. Nas kemauan masih zakat, infak dan sedekah. Maka ya, bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dendeq perhitunggulah gen lueq-lueq dengan cara nabung-nabung lemaq neboleqan juga nanti kesugulang. Anu ne, infak ne, sedekah ne, neboleqan, side nerima, side dengan, side puas. Dendeq wah terima, sampai wah pire kemampuan dari saat sino. Karena di dalam masalah infak sekalipun, infak terhadap senina, فلينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. Dengan isiq lueqan kemampuan untuk berinfak, menafkahi senina terutama sekali maksudnya, maka silakan lueqan. Lamun ndeq mampu, ya pire kemampuan, maka dalam kaitan dengan sedekah kepada orang lain pun sekedar. Lamun memang mampu lueq, ya lueq. Lamun ndeq mampu lueq, ya mana-mana sekediq. Mana-mana sekediq. Nah, yang jadi istilahan bahwa di dalam masalah sedekah ni, araq teparan sedekah syukur dan sedekah barakat. Lamun sedekah syukur no, bilang jelo. Maraq syukur sekediq-sekediq lah, sedekah syukur. Sedekah berkat yakni di rumah. Pastikan subuh Jumat bersedekah. Pastikan. Anteq mungkin malaikat penjaga malem saksian ite, malaikat penjaga jelo pun saksian ite. Anu ye paran Jumat berkat. Apa ne, paran zakat atau sedekah siq berkat. Jadi sedekah syukur dan sedekah berkat. Jadi, selapuqne adalah memiliki makna untuk membuktikan kebenaran iman dan yang disebut Rasulullah, "إنما سمي الإنفاق بالصدقة لأنها دليل على صدق إيمانك." Anteqne paranin sedekah infak no endah adalah sebab ia merupakan bukti daripada kebenaran iman te. Berarti lamun jari tande kebenaran iman te, mafhum mukhalafahne, apabila ite berinfak, bersedekah, dan berzakat, pada ite wajib, pada ite mampu, berarti tande wah iman te no ndeqne man bagus, kata Rasulullah. Iman sebenarne iman te. Pantaslah ie, lamun melakukan segala sesuatu pegawean tanpa iman yang benar, maka sia-sialah ie. Perlu tetep paran laun, apa aranne, pegawean isiq bagus, lamun pembuktian kebenaran iman dengan berinfak dan sedekah. Ie senantiase sebagian ulama dengan firman Allah, "لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون." Nyalin. Terus, artinya, kinayah si riwayat hadis ni tentang masalah, sebutnya Rasulullah, "ولكني أريد allati tamuju kamaujil bahri. Mbe taoq musabbah, pada wajhu syabah. Sengaq ni ada araq musabbah, araq musabbah bih, araq adatut tasybih, wajhu syabah dia kelihatan. Dalam soal apa? Taoq ne pade kance gelombang. Fi tasalsulihi wa tatabu'ihim. Ialah pada susul-menyusul, rantai-merantai dan saling susul-menyusul. Susul-menyusul ini kan saling tatabu' dan gelombang. Dan ulah duduk sikit, datang malik, duduk sikit, datang malik, duduk sikit, datang malik. Ini maksudnya nyusul dan susul-menyusul. Jadi, sedekah nu adalah sedekah syukur bilang jelo sekediq-sekediq. Nah, nike perkare sai siq nerimaq sedekah. Sai siq nerimaq sedekah. Termasuk walau ala anfusikum. Artine, boleh jadi kadang-kadang sedekah leq diriq mesaq. Besedekah leq senine, besedekah leq anak jarine. Sedekah, infak masih paran. Paran infak. Dan sekenan juaq masih berinfak dan sedekah leq senine maupun leq anak jarine, anteqne sesuai kance kemampuan, maka sebelum ialah sai-sai siq lueq kemampuan, lueq, lamun sekediq aye, sesuai kance kemampuan. Kita masih memaksakan diri. Nah, kemudian apabila nu araq kelebihan dan kebutuhan daripada keluarga dan rumah tangga, maka meluaslah ia kepada dengan si berhak lainan, termasuk tetangga, termasuk mungkin dengan-dengan lain isiq jauh hubungan keluargaan kance ite, laguq mungkin sedang menuntut ilmu, atau siq berhubungan keluarga kance ite, dia sedang menuntut ilmu, atau ia berhubungan keluarga kance ite, ndeq sedang menuntut ilmu. Nah, ini, kemudian palang pintu, termasuk pintu. Jadi, pintu dia sebagai satu kinayah sebenarnya untuk menghalangi dengan luah gen tame tipaq dalem dan untuk menghalangi dengan dalem sugul tipaq luah. Nah, ya kan, mana dari bab, ya kan, ya. Al-babu, al-babu, lamun terbuka nih, lamun terbuka al-babu, yaitu makanun yadkhulu minhu ila dakhili minal kharij, wa makanun yakhruju man fid dakhil ilal khuruj. Artinya, makanun yakhruja minhu man fid dakhil. Ialah lengan yang ketu-keti. Nah, terus, dalam bab nu harap paran misra. Misraul bab. Misra itu sebenarnya pegangan. Pegangan. Jadi, ya, dalam ilmu arud, setiap bait nu, ya, terdiri atas dua misra. Arud parannya misraul awal, darab misraul sani, jadi pembukaan. Pembukaan. Nah, gedeng nu, gedeng daripada lawang nu adalah termasuk, ya, ma tamna'u al-kharij lid-dukhuli ila dakhil, wa tamna'u ad-dakhil lil khuruj ilal kharij. Jadi, lamun lawang gedeng nu adalah untuk mencegah dengan luah tame tipaq dalem, dengan dalem sugul tipaq luah. Nah, nike lamun patah ya, lamun polakan ya. Side kan lawang berarti seolah-olah tirai isi menghalangi itu berbuat bagus luah terbuka. Ndeq araq penghalang malik. Ndeq araq penghalang. Lalu kadang-kadang ini saq jari palang pintu nu adalah senine. Maraq entan lain, Nabi Ibrahim datengin, ziarah lah, adin.